Yo, it's your boy Jew. This song is dedicated for all the ladies out there. This is the Shotguns Production. Yo, hey yo, also Ghana. It's time to let them ladies know. You heard? Yo, let's go. Phây ôi màu usay wo fe pu la fi mai fe kuai ese lo au lele sa sala mai lo mangoni se fusi maya itsange wo be se au lo I la o foringa la lele la se kala la se kongu cafe kawi ukule usi mai lo mela pe saulo ile kai mingai cafe fia kai va eva faso mai u faso a ku lo bolanga mo manga ku kaka ba be lo ngai fa au ngai nga lo ngai lo fa be your roots ya na o mi wa finga ka o ngai e ko yo faso so ngai ku ile o ke lo wa lo fai fa ma o yo fi fa lo ngoi la so u pu le oi o ke le ko fo si fa ngo fi o nga e ko sa we fa nga ka o nga e ko fo o fi e ke anu yai o ke muli aku ke le bye bye nga o se u pu lo ngai fa ko o lo fa e mo muli aku ya e manga ku nga o lo fa ku ya e ku ma o e ke ko ya ke wa e fuli ku ma ya o le mai urgent la mama shita se fa mai fo le asa fika sa kai ba ile po ma singa wa le ba nga o fi ko ku dia ku ma ba ku le mama le lo lima wa ngi le nga ya fa fo winga e pa le ya e lo inga chine o le mai yo po dinga yo mai la pa mole pole ale umi o ki fa kali ko suma le pe o se lole o ke le manga o la so o ke langa o ke le ko singa ya o e ke ma fa no fa penga o nga umai lo le so fika mo e kala mo mai baby mai pole se me wa le mali ai a fa wa le ke mai o ke kau ko ako ke le fo ya u nga o le aku nga kisila fia mai o ngi se mang yo bye bye sa o fa pe wa le ke mai wa sai ki ai lo fo ya e ava mai fa lo mai baby girl said tell me why don't you ever change my mind no nga o lo sweetie bye baku le loka le fa mau if I umaki I love bye before we even start I'm there for you like every time and I love you forever say yo o mai le kai mi ngai o ke le mamulu oi tine wa e au le se o upu wa makala nga wa nga o me ma sei ave ese ma fo nga e le kai mi ngai ai fa mo mua lo ai nga ye fa be ma me le ye o upu nga le pese nga abaku pese sei I've been taking